מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ע"ט עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע פינף שורות דף ע"ט עמוד א'. אבער קודם לכן, שכוח יעדע איינעם פאר די ווארעמע messages, פאר צום שידוך פון מיין זון. מ'וועט שוין ביי ענק ווארטען אויף שמחות און נחת, לייכטערהייט און גרינגערהייט. יא, לעצטע פאר טעג געווען אביסל אויף די travels, און ווען מ'האט באמערקט די background נישט געווען די נארמאלע, אבער ברוך השם now we're back to normal, און מ'וועט שוין ווייטער אנגיין מיטן טעגליכן שיעור. איז לאמיר נעמען אזוי, אונז האלטן מיטן ארומרעדן די נתינים. מיר ווייסן דוד המלך האט גוזר געווען אויף די נתינים, ער האט געזען די דריי מידות וואס א איד דארף האבן, דאס האבן זיי נישט געהאט, האט ער גוזר געווען אז זיי זענען אסור לבוא בקהל. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, ונתינים דוד גזר עליהם, איז דאס טאקע אמת, די נתינים, דוד האט עס גוזר געווען? משה גזר עליהם, ס'איז דאך געווען משה רבינו, דכתיב, מחוטב עציך ועד שואב מימיך. מען זעט ביי משה רבינו ווען ער האט צוזאמגענומען כלל ישראל, אתם נצבים היום, שטייט דארטן אלע סארטן פון אידן, שטייט דארטן אויך וגרך, די גרים, און שפעטער לייגט ער צו נאכאמאל מחוטב עציך עד שואב מימיך, און לכאורה וואס דארף מען זיי ארויסברענגען separately? אלא מאי, זיי זענען נישט קיין חלק פון כלל ישראל, און אויב אזוי זעה איך שוין משה רבינו האט דאס גוזר געווען. פאר דעם וויל איך פארשטיין, דו זאגסט מיר אויף דוד, לכאורה עס קומט פון משה רבינו. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, משה גזר לההוא דרא, דוד גזר לכולהו דרי. אין הכי נמי אז משה רבינו האט שוין גערעדט פון דעם, ער האט שוין טאקע געמאכט separate, אבער דאס איז נאר געווען פאר יענעם דור, פאר גאנץ כלל ישראל פאר אייביג, דארט האט נישט געמאכט קיין איסור. פרעגט די גמרא okay, אבער ווייטער דוד המלך נישט ריכטיג, פארוואס? ואכתי יהושע גזר עלייהו, דכתיב, ויתן העם יהושע ביום ההוא חוטבי עצים ושואבי מים לעדה ולמזבח השם. דאס הייסט ער האט זיי געמאכט כאילו אלס עבדים פאר די עדה פאר כלל ישראל זיך צו נוצן מיט זיי, און אזוי אויך למזבח השם וואס מען דארף האבן פאר די בית המקדש, און פון דעם ווייטער זעה איך משה אז יהושע האט זיי single out, ער האט זיי ארויסגענומען, זיי זענען נישט געווען קיין חלק פון כלל ישראל, און אויב אזוי ווייטער דאס איז נישט קיין תקנה פון דוד המלך, לכאו' איז דאס שוין געווען פון פארדעם. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, יהושע גזר בזמן שבית המקדש קיים, ווי מען זעט דא די פסוק זאגט אונז ולמזבח השם, דאס הייסט נאר ווי לאנג ס'איז געווען א מזבח השם, אזוי ווייט איז געפארן די תקנה פון יהושע. אבער דוד גזר בזמן שאין בית המקדש קיים, דוד האט גוזר געווען אפילו לאחר וואס שוין נישט דא קיין בית המקדש, דעמאלס זאלסטו וויסן, ווייטער ציט זיך אן די תקנה. דערציילט די גמרא אז בימי רבי ביקשו להתיר נתינים, עס איז אנגעקומען די צייט פון רבי נאכן בית נאכן חורבן בית שני, האט מען געוואלט גוזר זיין און אוועק נעמען די גאנצע תקנה, איז אמר להם האט רבי געזאגט, אמר להם רבי, חלקינו נתיר, אונזער חלק דאס קען מען מתיר זיין, הפקר בית דין הפקר, מען האט זיי געשאנקען פאר כלל ישראל אלס עבדים, יעצט קען מען זאגן ניין הפקר בית דין הפקר מען איז א מפקיר, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, אבער חלק מזבח מי יתיר, די חלק פון מזבח ווי קען איך דאס גיין מתיר זיין? און מ'האט דאך געזען אינעם פסוק, א חלק איז אויך זיי האבן די עבודה וואס זיי דארפן מאכן פאר די בית המקדש, און מילא אפילו יעצט נישט דא קיין בית המקדש, אבער די מציאות איז זיי באלאנגען צום בית המקדש, און דעם חלק קען מען נישט גיין מתיר זיין. אבער זאגט די גמרא פליגא דרב חייא בר אבא, דאמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, חלק עדה לעולם אסור. רב חייא בר אבא האט געזאגט זאלסטו וויסן, די חלק עדה איז לעולם אסור ביז מען קומט עס מפקיר זיין, ביז ס'קומט א נייע בית דין יעצט, און מען גייט עס מפקיר זיין אוודאי קען מען דאס טון. חלק מזבח, דא ווענדט זיך שוין, בזמן שבית המקדש קיים, אסור, בין איך טאקע מסכים צו רבי, אז ניין, ס'איז דא א חלק פון די בית המקדש וואס האבן אויך א חלק אין זיי, און אויב אזוי קען מען דאס נישט גיין מפקיר זיין, און פאר דעם טאקע ווילאנג ס'איז דא בית המקדש קען מען עס נישט מתיר זיין, אבער אין בית המקדש קיים שרי, אבער אז ס'נישט דא קיין בית המקדש, דעמאלס זאלסטו וויסן קען מען עס מתיר זיין, און פאר דעם זאלסטו וויסן איך בין זיך חולק אויף רבי, יעצט היות ס'נישט דא קיין בית המקדש, דארף מען נישט מורא האבן פון די חלק פון די בית המקדש, און פאר דעם אונזער חלק קען מען דאך מתיר זיין, און פאר דעם זאלסטו וויסן אז מ'גייט עס מתיר זיין פון יעצט און ווייטער קען מען שוין גיין וואוינען מיט זיי. זאגט די הייליגע משנה, און כדי אביסל בעסער פארשטיין די משנה, לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה. מיר ווייסן עס איז דא א מצוה פון גיין מאכן יבום, להקים לאחיו שם. יעצט אז מען וויל נישט מאכן קיין יבום קען איך אריבער גיין צו מאכן חליצה, אבער די געדאנק באמת פארוואס איך דארף דא גיין עפעס טון איז, פשוט ווייל די תורה זאגט אונז להקים לאחיו שם. ווען איך זאל דיר יעצט פרעגן, דו ווייסט דא כ'האב א מענטש וואס איז א סריס, ער איז דער ברודער, ער וויל זאגן איך וויל גיין מאכן חליצה, איך וויל גיין מאכן יבום. די שאלה איז, לאז איך אזא סארט מענטש גיין מאכן יבום צו חליצה? אדער זאג איך ניין, דו ביסט דאך א סריס. א סריס, די גאנצע געדאנק פון יבום איז דאך נאר צו להקים לאחיו שם, איז דו קענסט דאך נישט האבן קיין קינדער, אויב אזוי לכאו' דו ביסט נישט דער ריכטיגער מענטש וואס קען גיין מאכן יבום. די זעלבע זאך איז אויך, די תורה זאגט אונז, והיה הבכור אשר תלד יקום על שם אחיו המת, ולא ימחה שמו מישראל. די געדאנק פון גיין מאכן יבום. איז כדי צו האבן קינדער, און דורך דעם ולא ימחה שמו מישראל, דער ברודער וואס איז יעצט געשטארבן, זיין נאמען וועט נישט ווערן אויסגעראטעט אין כלל ישראל. וואס איז אבער אויב דער ברודער וואס איז יעצט געשטארבן, דער מת, ער אליינס איז געווען א סריס, דארף איך יעצט גיין מאכן יבום צו חליצה מיט זיין פרוי? די גאנצע געדאנק פון דעם איז געווען אז זיין נאמען זאל נישט ווערן אויסגעמעקט. אבער היות דער מת איז ממילא א סריס, קיין קינדער האט ער ממילא נישט געהאט, לכאו' איז דא א צד צו זאגן, okay, אויב אזוי איז נישטא קיין יבום, נישטא קיין חליצה, מען דארף גארנישט טון. ווייל אפילו ווען דער ברודער וואלט געלעבט, וואלט אויך נישט געווען קיין קינדער, וואלט אויך נישט געווען קיין אייניקלעך, וואלט אויך נישט געווען קיין דורות פון אים. און פאר דעם קען איך דא קלערן, סיי ווען איך האב איינער וואס איז א סריס, ער וויל גיין מאכן יבום, ער וויל גיין מאכן חליצה, זאג איך אים איינמאל דו ביסט די פאלשע קאנדידאט פאר דעם. די זעלבע זאך איז אויך א פרוי וואס איר מאן, די מאן איז געשטארבן, אבער ער דער מאן איז געווען א סריס, דארף איך יעצט עפעס מאכן מיט זי צו דארף איך גארנישט מאכן מיט זי? און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, אמר רבי יהושע זאגט רבי יהושע, שמעתי שהסריס חולץ וחולצין לאשתו, איך האב געהערט אן הלכה אז סיי א סריס קען זיין א קאנדידאט צו גיין מאכן יבום צו חליצה, מ'וועט זען קען ער טאקע מאכן יבום, וועט מען באלד זען, די משנה'ס לשון איז שהסריס חולץ, איך קען אים נוצן אלס דעם קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה, און אזוי אויך וחולצין לאשתו. די זעלבע זאך איז אויך ווען די סריס איז געשטארבן, קען יעצט קומען א ברודער גיין מאכן חליצה מיט די פרוי. כאטשיג ווי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט, באמת די מת אליינס וואלט קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, איז יא דא עפעס א point צו גיין מאכן מיט זיין ווייב, און ווי די משנה זאגט אונז יעצט וחולצין לאשתו. ווייטער זאגט מר רבי יהושע זאלסטו וויסן, כ'האב אויך געהערט, והסריס לא חולץ, א סריס איז נישט קיין קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה, ולא חולצין לאשתו, אזוי אויך ווען די סריס איז געשטארבן, מיט זיין ווייב גיי איך נישט מאכן קיין חליצה. ואין לי לפרש, און ער זאגט מיר דא שטעקן געבליבן. לכאו' איז דא א שטיקל סתירה. קען ער יא מאכן חליצה קען ער נישט מאכן חליצה, מיט זיין ווייב דארף מען יא עפעס מאכן דארף מען נישט מאכן, כ'האב געהערט contradicting הלכות, און באמת איז איך ווייס נישט וואס טוט זיך דא, ואין לי לפרש. איז אמר רבי עקיבא זאגט רבי עקיבא, אני אפרש, לאמיר גיין מסביר זיין, כ'וועל דיר זאגן ווען קען ער יא מאכן חליצה ווען קען ער נישט מאכן, לאמיר דיר קלאר מסביר זיין, זאגט ער אזוי. סריס אדם חולץ. ווען איך האב דא א מענטש ער איז א סריס ער קען טאקע נישט האבן קיין קינדער, אבער ער איז נישט געבוירן אויף אזא סארט וועג, ער איז געבוירן אלס געזונטע מאן, ער וואלט געקענט האבן קינדער, נאר גראדע שפעטער איז אים עפעס געשען אז דורך דעם קען ער שוין יעצט נישט האבן קיין קינדער. אזא מאן זאלסטו וויסן ער וויל זיין די קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה, יא קען ער דאס מאכן. און די זעלבע זאך איז אויך וחולצין לאשתו. די זעלבע זאך איז אויך ווען דער מאן וואס איז געשטארבען איז טאקע געווען א סריס, אבער ער פארדעם געבוירען אלס א ריכטיגע געזונטע מאן, נאר שפעטער איז געווארען א סריס, זאלסטו וויסען מיט זיין ווייב דארף איך שפעטער עפעס מאכען, און פארשטען, פארדעם זאגט מען די משנה וחולצין לאשתו. און וואס איז די סיבה דערפאר? זאגט ער זייער פשוט, מפני שהיתה לו שעת הכושר. זאגט רבי עקיבא, איך קוק אייביג, איז דא געווען אמאל א שטיקל צייט וואס יענער וואלט ווען געקענט האבן קינדער? אויב זע איך דעם מענטש, ער איז געבוירן געזונט, נאר שפעטער איז ער געווארן א סריס, זאלסטו וויסן, איך קען דיך אפילו נוצן אלס קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה. פארוואס? ווייל באמת, הגם די מינוט קענסטו נישט נישט האבן קיין קינדער, און דו וואלסט געקענט טענה'ן, די גאנצע געדאנק איז דאך נאר להקים לאחיו שם, נאך אלץ קוק איך דאס אן, וויבאלד דו האסט געהאט א שטיק צייט וואס דו וואלסט עס געקענט טון, זאג איך okay, דו ביסט okay. היות דו האסט שוין געהאט אמאל א שעת הכושר, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קוק איך דא, קוק איך דיר אן כאילו כאילו דו, יא, דו קענסט מקים זיין דעם ברודער'ס שטוב. אזוי אויך, לאמיר זאגן ער איז געשטארבן, און יעצט וויל א צווייטן קומען מאכן יבום צו חליצה מיט דער פרוי, זאג איך אויך די זעלבע געדאנק, איך ווייס די תורה זאגט מיר ולא ימחה שמו מישראל, אבער היות דער ברודער וואס איז געשטארבן טאקע געווען א סריס און ער אליינס וואלט נישט געקענט האבן קיין קינדער, אבער היות ס'איז דא געווען א שטיקל צייט, א שעת הכושר וואס וואלט יא געקענט האבן קינדער, קוק איך דאס אן, דאס איז א מענטש וואס וואלט געקענט איבערלאזן דורות. נו, אז ער איז א מענטש וואס קען איבערלאזן דורות, דארף איך יעצט גיין און טון וואס איך קען טון אין מיין power, צו טאקע דאס זאל געשען. און פון דעם זאלסטו וויסן, מיט זיין ווייב דארף מען ווייטער עפעס גיין טון. אבער זאגט רבי עקיבא, סריס חמה, אויב איז אבער געבוירן אזוי, דאס הייסט ממעי אמו איז ער געבוירן א מענטש וואס איז א סריס, דעמאלס לא חולץ ולא חולצין לאשתו. אוודאי ער אליינס קען נישט גיין מאכן קיין חליצה, ער איז בכלל נישט קיין פרשה, יבום חליצה קומט נישט אריין באטראכט בכלל פאר אים, אזוי אויך ולא חולצין לאשתו פאר זיין ווייב אויכעט גייט מען גארנישט טון, מפני שלא היתה לו שעת הכושר, ער קען נישט געווען אין די פרשה. און פאר דעם זאלסטו וויסן להקים לאחיו שם קענסטו אוודאי נישט טון, קיינמאל נישט געקענט טון, פאר דעם קען איך דיך נישט נוצן אלס קאנדידאט. און אזוי אויך מיט זיין פרוי ווען דער מאן וואס איז יעצט געווען א סריס אבער געבוירן א סריס, זאג איך ניין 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 מען דארף דא גארנישט טון, ווייל די תורה זאגט אונז ולא ימחה שמו בישראל, זיין נאמען וואלט ממילא געווען אויסגעהארגעט, זיין נאמען וואלט קיינמאל נישט געהאט קיין קיום. און אויב אזוי זאלסטו וויסן, גיי איך גארנישט טון מיט זיין ווייב. אזוי האט רבי עקיבא מסביר געווען, פאר דעם רבי יהושע דו וואונדערסט דיך, ווען טו איך אזוי ווען טו איך אזוי, תירוץ איז, ס'ווענדט זיך וואס פאר סארט צרה ס'איז. רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט לא כי, ניין, כ'בין בכלל נישט מסכים מיט די מהלך וואס רבי עקיבא האט געזאגט. אוודאי ווי רבי יהושע האט שוין צוגעצייכנט, ס'איז דא אמאל צייטן וואס איך קען אים יא נוצן אמאל צייטן נישט. אמאל צייטן מיט זיין ווייב דארף איך עפעס מאכן אמאל וואס איך דארף גארנישט טון. אבער נישט ווי מ'האט יעצט מחלק געווען, נאר איך וועל דיר זאגן פונקט פארקערט. אלא זאלסטו וויסן אזוי, סריס חמה, ווען ער איז געבוירן אלס סריס, דעמאלס חולץ קען ער זיין א קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה. אזוי אויכעט וחולצין לאשתו, אזוי אויכעט ווען ער אלס סריס איז יעצט געשטארבן, זאלסטו וויסן מיט זיין ווייב דארף מען יעצט דארף מען גיין מאכן חליצה מיט זיין ווייב, מפני שיש לה רפואה, ווייל דאס איז נאר א מעדיקל אישו, און וועגן דעם זאג איך דיר, אז ער איז געבוירן אזוי, דאס קען נאך האבן א רפואה, נו אז ס'קען נאך האבן א רפואה האט ער נאך chances, אויב אזוי קען ער נאך מקים זיין דעם ברודער'ס שטוב, אויב אזוי קען מען אפשר וואלט ער אליינס געהאט קינדער, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קען איך אים נוצן צו מאכן חליצה, אזוי אויך קען איך מיט זיין ווייב דארף איך שפעטער גיין מאכן חליצה. אבער סריס אדם, אויב איז אבער געשען נאר שפעטער, דאס הייסט א מענטש האט אים דא קאליע געמאכט, יעצט למעשה קען נישט האבן קיין קינדער, אבער דאס איז עס, זאלסטו וויסן לא חולץ, כ'קען אים נישט נוצן צו מאכן חליצה, ולא חולצין לאשתו, אזוי אויך ווען ער איז יעצט געשטארבן, קיין קינדער האבן זיי נישט געהאט, זיין ווייב גייט נישט מאכן קיין חליצה מיט זי, מפני שאין לה רפואה, און ער איז anyways א קאנדידאט וואס וואלט קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, קיינמאל נישט איבערגעלאזט קיין דורות, אויב אזוי איז נישט דא קיין שום סיבה פארוואס מ'זאל יעצט מוזן מאכן יבום מיט זיין ווייב צו חליצה מיט זיין ווייב. זאגט די גמרא יעצט ווייטער, העיד רבי יהושע בן בתירא, רבי יהושע בן בתירא האט געזאגט א עדות און געוואלט באשטעטיגן דעם דין פון רבי עקיבא, און האט געזאגט זאלסטו וויסן, ס'איז געווען א מענטש וואס האט געהייסן על בן מגיסות, בן מגיסות, ער איז געווען א מענטש שהיה בירושלים, געוואוינט אין ירושלים, און ער איז געווען א סריס אדם, דאס הייסט נאכן לידה איז דאס געשען אז ער איז געווארן א סריס, און די הלכה איז געווען דארטן ויבמו את אשתו, מען האט געגאנגען מאכן יבום מיט זיין ווייב, לקיים דברי רבי עקיבא, כדי טאקע צו מקיים זיין דברי רבי עקיבא, דאס הייסט ער געוואלט ארויסברענגן, זאלסטו וויסן מען פירט זיך ווי רבי עקיבא, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ווען איינער איז א סריס אדם, אוואדע, ער אליינס וועט קענען מאכן חליצה, און נאך אויך מיט זיין ווייב דארף מען גיין עפעס מאכן צו יבום צו חליצה, ווי דו זעסט טאקע פון די מעשה, און דאס איז טאקע די רבי יהושע בן בתירא וואס האט מעיד געווען כדי צו באשטעטיגן אז די הלכה איז אזוי ווי רבי עקיבא. זאגט די משנה ווייטער, הסריס, יעצט רעדט מען אוודאי פון א סריס לפי רבי עקיבא וואס איז סריס חמה, דאס הייסט ער איז געבוירן אזוי, אדער לפי רבי אליעזר א מענטש וואס האט מען געמאכט צו א סריס, לא חולץ ולא מייבם, זאלסטו וויסן, ווי מ'האט יעצט געלערנט, די הלכה איז אז לא חולץ ולא מייבם. און פארוואס דארף די משנה עס איבער'חזר'ן, עמיר זען די גמרא שפעטער. אבער די משנה וויל מיר צולייגן נאך א דין, וכן איילונית. וואס איז ווען די מאן ער איז געזונט און שטארק אלעס איז פיין ביי אים, די פרוי זי איז די פראבלעם, זי איז אן איילונית, און פאר דעם זי קען נישט האבן קיין קינדער, איז די הלכה לא חולצת ולא מתייבמת. מיט אזא סארט פרוי, איר מאן איז יעצט געשטארבן אן א קינדער, שרייט זי, גייטס מאכן מיט מיך יבום, גייטס מאכן מיט מיך חליצה, איז אוודאי מיט זי גיי איך גארנישט טון, ווייל אפילו ווען דו ביסט געווען מיט דיין מאן האסטו קיינמאל נישט געקענט האבן קיין קינדער, אויב אזוי אוודאי יעצט, וואס וועט זיך יעצט טוישן? דו ביסט די איילונית, דו, די פרוי, דו ביסט א פראבלעם, און פאר דעם זאלסטו וויסן לא חולצת ולא מתייבמת. זאגט די משנה נאך א דין, הסריס שחלץ ליבמתו, וואס איז ווען איך האב אזא סארט סריס, טאקע וואס ער טאר גארנישט טון, ווי לפי רבי עקיבא איז ער געווען א סריס חמה, לפי רבי אליעזר איז געווען א סריס אדם, און באמת ווי מ'האט יעצט געלערנט ער אליינס קען גארנישט טון, אבער איז ער יא געגאנגען שחלץ ליבמתו, איז די שאלה איז יעצט, די פרוי האט געמאכט מיט זיך חליצה, יא קען טאקע זיין באיסור, טאקע א מאן וואס וואלט נישט געמעגט, אבער למעשה האט מען געמאכט מיט זיך חליצה, איז די שאלה איז מאכט עס עפעס קאלע פאר זי צו נישט? און אויף דעם זאגט די משנה לא פסלה ס'איז גארנישט. כ'ווייס נארמאל אלס כהונה, א כהן קען נישט חתונה האבן מיט א חליצה. און אויב אזוי קען מען דא אפשר טענה'ן די פרוי אין הכי נמי, א פאלשע מאן האט געמאכט מיט זי חליצה אבער פארט חליצה צו באקומען, אפשר איז זי יעצט געווארן אסור פאר א כהן, און אויף דעם זאגט מען מיט די משנה ניין, זאלסטו וויסן הסריס שחלץ ליבמתו, לא פסלה ס'איז גארנישט. אבער בעלה, אויב האט ער זי בועל געווען, אוודאי באיסור, דעמאלס פסלה, דעמאלס אוודאי איז זי פסול לכהונה. פארוואס? מפני שהיא בעילת זנות. ווייל יעצט איז כאילו דאס א בעילת זנות, און די מינוט וואס זי געהאט א בעילת זנות, אוודאי מעגסטו שוין נישט מער נישט וואוינען מיט א כהן. און פאר דעם זאלסטו וויסן, לגבי חליצה, די טיטל חליצה באקומט זי נישט, אבער די מינוט וואס איז געווען א בעילה, דעמאלס אוודאי פארלירט זי דעם זכות צו גיין וואוינען מיט א כהן. וכן איילונית, די זעלבע זאך מיט א איילונית שחלצה לאחין, וואס די ברידערס האבן יא געמאכט מיט זיך חליצה. וועסט ערקלערן וואס איז חליצה, גויס, מען נעמט שיך, מען שפייט, נו. זאגט ער ניין, זאלסטו וויסן, לא פסלה יא, ס'איז גארנישט. די גאנצע מעשה וואס מען האט דא געמאכט איז גארנישט, און פון דעם זאלסטו וויסן קען זי ווייטער חתונה האבן צו א כהן. אבער בעלוה מ'האט זי בועל געווען דעמאלטס אוודאי פסולה מפני שבעילתה בעילת זנות, ווייל די גאנצע בעילה דאס איז געווען א בעילת זנות. זאגט די הייליגע גמרא, מכדי שמעינן לרבי עקיבא, לאמיר זיך אביסל אריינלייגן אין שיטת רבי עקיבא, און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס ער זאגט דא. און די גמרא זאגט קוק אהער, לפי רבי עקיבא קומט דא אויס אזוי, איך האב דא א מענטש וואס איז א סריס אדם, ער איז געבוירן א געזונטע מאן, ער איז יעצט אבער א סריס אדם, זאגט מיר אין די משנה רבי עקיבא זאלסטו וויסן, דו סריס אדם, דו וואס זיין א קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה, א געזונטהייט, דו האסט נישט קיין שום פראבלעם. לאמיר אריינקלערן א מינוט. דאס איז קלאר אז ער זאל קענען מאכן יבום, אוודאי קען ער דאס נישט טון. פארוואס? ווייל ער האט א דין ווי א פצוע דכא כרות שפכה וואס די תורה זאגט אונז לא יבא בקהל השם. איז פארדעם דאס איז כולי עלמא מודה און רבי עקיבא זאגט אויך, איך ווייס איך געב דיר דא עפעס א געוויסע היתר פאר דעם סארט מענטש וואס קען נישט האבן קיין קינדער, דאס איז אבער נאר אז ער מעג זיין א קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה. יבום דאס אוודאי קען ער נישט מאכן. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, אויב זאגסטו מיר מיט אזא קלארקייט אז חליצה מעגסטו מאכן, אויב אזוי וויל איך דיר א מינוט פרעגן, מכדי שמעינן לרבי עקיבא, רבי עקיבא איז דאך דער וואס האט געהאלטן, דאמר חייבי לאווין כחייבי כריתות דמי. רבי עקיבא איז דאך אייביג דער וואס האט געהאלטן, אז אפילו ווען נאר חייבי לאווין וואוינען צוזאמען, זאלסטו וויסן דאס קינד וואס קומט ארויס איז א ממזר, ווייל איך קוק עס אן אזוי ווי חייבי כריתות האבן געוואוינט דא צוזאמען. און אויב אזוי וויל איך דיר פרעגן, אויב קוק איך אן דא א מענטש וואס איז א סריס, ווען ער זאל גיין וועלן מאכן יבום מיט די פרוי, זאג איך אים ניין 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 דו טארסט דאס נישט טון, פארוואס נישט? ווייל דו ביסט א כרות שפכה, דו ביסט א פצוע דכא, דו האסט א דין וואס די תורה זאגט אונז לא יבא בקהל השם. און ווי אזוי קוק איך דאס אן, הגם עס איז באמת נאר א לאו, ווייל די תורה זאגט מיר אז ער טאר נישט אריינקומען בקהל השם. לפי רבי עקיבא, קוק איך דאס אן ווי א חייבי כריתות. נו וחייבי כריתות לאו בני חליצה ויבום נינהו. דער חייבי כריתות, ער איז בכלל נישט אין די פרשה פון גיין מאכן יבום צו חליצה. דאס הייסט ווען ער איז א מאן וואס מעג בכלל נישט וואוינען מיט די פרוי, אפילו זי איז יעצט outstanding מען דארף גיין מאכן יבום צו חליצה מיט זי, וויל יעצט קומען א מאן און זאגן ווייסט וואס איך וועל זיין די קאנדידאט. קוק איך אים אן א מינוט, דו ווילסט זיין די קאנדידאט? דו ביסט דאך א מענטש וואס איז חייבי כריתות ענק צוויי צוזאמען. יעצט הגם ס'איז נישט קיין ריכטיגע חייבי כריתות, ס'איז נאר א לאו, אבער רבי עקיבא קוקט עס אן ווי א חייבי כריתות. אויב אזוי קוק איך אן קוק אהער, דו סריס, דו ביסט ארויס פון די pictures, דיינע ברידערס אוודאי זיי קענען עפעס טון, אבער דו קענסט גארנישט טון. נו אז ער קען גארנישט טון ווייל איך קוק אים אן ווי חייבי כריתות, פשט איך האב אים ארויסגענומען פון די פרשה פון יבום, פשט האב איך אים ארויסגענומען פון די פרשה פון חליצה. און אויב ער זאל עפעס גיין מאכן דא, איז דאס א איסור פון אשת אח. און אויב אזוי אז ער איז בכלל נישט א חלק פון די פרשה, אויב אזוי איז ער בכלל נישט קיין קאנדידאט, זיכער נישט צו מאכן יבום, אבער אויך נישט צו גיין מאכן חליצה. און אויב אזוי וויל איך דיר פרעגן רבי עקיבא, וויאזוי קענסטו מיר קומען זאגן אז א סריס, וואס אין אנדערע ווערטער, היות מ'רעדט דא פון א סריס אדם, איז דאס די זעלבע דין ווי א כרות שפכה פצוע דכא? אויב אזוי קומט דאך אויס, לפי רבי עקיבא אין דיינע אויגן קוק איך דאס אן ווי חייבי כריתות, איז ער בכלל נישט קיין קאנדידאט דא, אויב אזוי ווי קענסטו גיין מתיר זיין, אדער וועסט מאכן חליצה יא מען קען דיך נוצן, ווי קענסטו אים גיין נוצן פאר דעם? איז אמר רבי אמי זאגט רבי אמי, הכא במאי עסקינן כגון שנשא אחיו גיורת. רבי אמי זאגט יא דו ביסט גערעכט, מען קען דא נישט רעדן אין א נארמאלע פאל, מען רעדט דא אין א פאל כגון שנשא אחיו גיורת. דאס הייסט אזוי, איך האב געהאט צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון. ראובן האט חתונה געהאט צו א גיורת, איז אבער געשטארבן אן א קינדער. קומט יעצט שמעון און ער זאגט, קוק, לאז מיך דא עפעס גיין מאכן. זאג איך שמעון איין מינוט, איך ווייס שוין דו ביסט okay, דו ביסט א סריס. א מענטש האט דיך מסרס געווען, דאס הייסט איך ווייס דו ביסט נישט געבוירן אזוי אבער למעשה יעצט ביסטו א סריס אדם. און אויף דעם זאגט מיר רבי עקיבא זאלסטו וויסן, וויל יעצט קומען דער שמעון און גיין נעמען מאכן חליצה מיט דער פרוי קען ער דאס טון. איי וואס איז יעצט בעסער וואס אז גיורת די פרוי? תירוץ איז, ווייל רבי עקיבא סבר לה כרבי יוסי דאמר קהל גרים לא איקרי קהל, ווייל רבי עקיבא האלט ווי רבי יוסי אז קהל גרים הייסט נישט קיין קהל, און אויב אזוי די כרות שפכה ופצוע דכא האבן דאך נאר א פראבלעם צו אריינצוקומען בקהל השם, אבער די פרוי וואס ליגט יעצט פאר אים איז בכלל נישט בקהל השם, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט זאגט רבי עקיבא, אז די סריס וויל יעצט קומען מאכן חליצה מיט די פרוי, געזונטערהייט מאך עס, אז ס'דא א לאו? ניין ס'נישט דא קיין לאו ווייל זי איז א גיורת, און מיט א גיורת טאר איך חתונה האבן. okay, so וואס דארף איך יעצט טון? גיי גיי מאך מיט זי חליצה. נו אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך okay וואס דו לאזט איר נאר מאכן חליצה, אי הכי יבומי נמי מייבם. אויב ס'איז טאקע אמת אז מ'רעדט פון א גיורת, און קיין פראבלעם ווייל פצוע דכא איז נישט דא יעצט, ס'נישט דא קיין לאו, וואס אין אנדערע ווערטער וואלט געמיינט אז ס'נישט דא יעצט קיין כריתות, אויב אזוי איז א עכטע גוטע קאנדידאט צו גיין עפעס מאכן. איז פארוואס זאגט מען די משנה אז ער קען מאכן חליצה, לכאו' יבום קען ער אויכעט מאכן. אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט טאקע אין הכי נמי. יא ער קען טאקע גיין מאכן יבום, ער קען זיך אויסוועלן, ער איז א סריס, און זאלסטו וויסן ער קען גיין מאכן מיט זי יבום צו חליצה. איי גייט קיינמאל נישט האבן קיין קינדער צוזאמען? איך ווייס, אבער היות ער איז אמאל געווען א מענטש וואס האט געקענט האבן קינדער, אויב אזוי קוק איך שוין אן דו ביסט איינער וואס קען מקיים זיין דיין ברודער'ס שטוב, און קיין לאו צווישן זיי צוויי איז גארנישט דא, ווייל זי איז טאקע א גיורת און א גיורת הייסט נישט קיין קהל השם, מעג ער טאקע חתונה האבן מיט זי, קען ער זיך אויסוועלן, וויל ער מאכן יבום מאכט ער יבום, וויל ער מאכן חליצה קען ער מאכן חליצה. איי אויב אזוי דארף מען פארשטיין פארוואס רעדט די משנה פון חליצה, ואיידי דאמר רבי יהושע חולץ, רבי יהושע ער האט אבער גערעדט אין די משנה דווקא פון חליצה, ווייל ער האט געהאלטן אז קהל גרים הייסן יא קהל, אויב אזוי זאלסטו וויסן איך האב דא ווייטער א פראבלעם צוזאמען, נאר ער האט נישט געהאלטן אז ס'איז חייבי כריתות, און פאר דעם זאלסטו וויסן איז ער ווייטער נאך אין די פרשה, אויב אזוי קען איך אים טאקע נוצן פאר חליצה אבער מער ווי דאס קען איך אים נישט נוצן. און פון דעם וויבאלד רבי יהושע וואס ער קריגט זיך מיט רבי עקיבא לגבי דעם חלק צו הייסן זיי גרים צו נישט גרים, קוק איך עס אן ווי חייבי כריתות צו נישט חייבי כריתות, רעדט דווקא פון חליצה, זאגט רבי עקיבא איך וועל דיר מסביר זיין, יא חליצה, אבער טאקע זאלסטו וויסן אמר איהו נמי חולץ, אבער זאלסטו וויסן באמת לפי רבי עקיבא, היות ער האט געהאלטן אז קהל גרים דאס הייסט נישט קיין קהל, קען קומען יעצט די סריס און זאגן קוק אהער, איך ווייס דיין מאן איז געשטארבן, אבער היות דו ביסט א גיורת, הייסט נישט בקהל השם, איך האב נאר א פראבלעם מיט פרויען זענען בקהל השם, דו ביסט אבער נישט בקהל השם, קען איך זיך אויסוועלן, וויל איך מאכן יבום מאך איך יבום מיט דיך, וויל איך מאכן חליצה קען איך מאכן חליצה מיט דיך. און ענדיגט צו, די גמרא לייגט טאקע צו דייקא נמי קוק אהער, די לשון המשנה שטייט טאקע אז דו זעסט דארטן, הגם מ'האט אייביג גערעדט פון חליצה, מיינט נישט דווקא חליצה נאר יבום איז אויכעט okay, ווייל דקתני העיד רבי יהושע בן בתירא על בן מגוסת, ווי מ'זעט דאך דארטן אז רבי יהושע בן בתירא האט געזאגט די עדות אויף בן מגוסת שהיה בירושלים, וואס ער איז געווען אין ירושלים און ער איז געווען א סריס אדם, ויבמו אשת אשתו, מ'האט געמאכט יבום מיט די פרוי פון די מאן, דאס הייסט, דער בן מגוסת איז געשטארבן, אבער ער איז געווען א סריס אדם, האט מען יעצט געמאכט יבום מיט זיין פרוי. לקיים דברי רבי עקיבא. ווער רעדט פון יבום? אונז האבן דאך אלץ דא גערעדט פון חליצה. תירוץ איז ניין, יבום חליצה עס איז fluid, מען מיינט נישט דווקא צו רעדן פון חליצה, ניין באמת קען רעדן פון יבום אויך. און פאר דעם זאגט רבי עקיבא זאלסטו וויסן, שמע מינה, לפי רבי עקיבא, לכאורה דא אין די משנה רעדט מען אין א פאל וואס די פרוי וואס איז געפאלן צו אים צו יבום איז טאקע א גיורת, איז קיין פראבלעם חייבי לאוין וחייבי כריתות האט ער נישט, אויב אזוי געזונטהייט קען ער זיך אויסוועלן ווי א נארמאלער מאן וואס דארף מאכן יבום קען זיך אויסוועלן, ווילסטו מאכן יבום, ווילסטו מאכן חליצה, אלעס איז פיין. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מתיב רבה, פרעגט רבה לאמיר דא ברענגען א ברייתא. דאס הייסט דו האסט דא איינגעזעצט א גאנצע שטיקל דא, די משנה רעדט אין א פאל מען קען אים נוצן דעם סריס, אויף וואס נאר פאר גיורת. אויף דעם לאמיר דא ברענגען א ברייתא, וואס די ברייתא איז אויך שיטת רבי עקיבא. און די זעהן פון די ברייתא, צו זי איז א גיורת צו נישט שפילט נישט קיין ריכטיגע ראלע. און אויף דעם פרעג איך דיר אזוי, מתיב רבה, פצוע דכא, די ברייתא זאגט אונז ווען איך האב דא א פצוע דכא, אדער איך האב א כרות שפכה, וואס זיי זענען, ווי אזוי זענען זיי געווארן חברה וואס קענען נישט האבן קיין קינדער ווייל זיי זענען סריס אדם, עס איז געשען דורך א מענטש, אוודאי ס'איז אסור לבוא בקהל, און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, זיי וואס זענען אסור לבוא בקהל, אדער והזקן, וואס איז געווען מותר, וואס הייסט ער איז געווען okay, אבער יעצט קען שוין נישט האבן קיין קינדער, או חולצין או מייבמין, די הלכה איז או חולצין או מייבמין. איז די פאקט דא וואס מ'רעדט דא פון א פון א סריס אדם, און גלייך זאגסטו מיר זאלסטו וויסן ביים סריס אדם ס'איז okay חולצין ומייבמין, ווייזט מיך גלייך אז איך גיי אזוי ווי רבי עקיבא, ווייל וואלט געגאנגען לפי רבי אליעזר, סריס אדם, נישט דא וואס צו רעדן בכלל. הגם איך פארשטיי נאכנישט וואס די ווערטער מיינען חולצין אדער מייבמין, אבער די פאקט וואס איך ווייס עפעס איז מותר, ווייס איך שוין גלייך גיי מיטן מהלך פון רבי עקיבא. אין אנדערע ווערטער, דא רעדט שיטת רבי עקיבא. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט כיצד? לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס איז דא געווען די מעשה, וואס איז דא די הלכה, וואס מעג איך וואס מעג איך נישט, וואס וויל מיר דא די ברייתא ארויסברענגען. און אויף דעם זאגט ער אזוי. די ברייתא רעדט דא פון צוויי פארשידענע פעלער. די ברייתא רעדט פון א פאל וואס איך האב דא א מענטש וואס איז געשטארבן און יעצט וויל קומען א סריס אדם און ער וויל דא גיין מאכן א פעולה, אדער רעד איך אויך אין א פאל וואס דער סריס איז געשטארבן און יעצט דארף איך עפעס מאכן מיט זיין ווייב. און די ברייתא ציילט מיר אויף און זאגט מיר אזוי, לאמיר אנהייבן מיטן ערשטן מהלך. ווען ס'איז מתו, דאס הייסט דער סריס אליינס איז געשטארבן, ולהם נשים, און זיי האבן פרויען, ולהם אחין, און יעצט איז דא ברידערס, וואס זיי ווילן גיין עפעס מאכן. יעצט מען דארף געדענקן, דער סריס מיט זיין ווייב, זיי האבן קיינמאל נישט געמעגט וואוינען צוזאמען, ווייל ס'איז נאך לא יבא בקהל השם, אבער דאך האבן זיי געוואוינט צוזאמען. און למעשה זענען געשטארבן אן א קינדער פארשטייט זיך ווייל ער איז דאך געווען א סריס, און אויב אזוי זאלסטו וויסן יעצט ולהן אחין, יעצט קומען ברידערס זאגן זיי ווילן עפעס מאכן, ועמדו אחין די אחין זענען יעצט אויפגעשטאנען ועשו מאמר בנשותיהם, זיי האבן יעצט געמאכט מאמר, זיי האבן אנגעהויבן די process פון גיין מאכן יבום, ווייסט מען ווען איינער וויל אפהאקן יעצט, מען דארף שוין האבן א גט, אדער ונתנו גט אדער אנדערע מעשה, איז געקומען יעצט די ברודער און זאגט נע איך וויל נישט מאכן, איך גיי דיר געבן א גט, ער געמיינט חליצה אבער ער גייט דא געט א גט, ווייסט מען דאך, די מינוט ס'איז געגעבן א גט, איז קיינער מעג שוין נישט מאכן קיין יבום. או שחלצו, אדער יעצט צוגעקומען א ברודער, יא דא האסטו חליצה. איז די הלכה איז מה שעשו עשו וואס זיי האבן געטון איז געטון, כאטשיג וואס באמת די couple האבן געוואוינט צוזאמען באיסור, אבער למעשה יעצט ווען דו האסט געמאכט מאמר, יעצט ווען דו האסט געמאכט חליצה, האסט געגעבן א גט, זאלסטו וויסן מה שעשו עשו. דאס הייסט עס די consequences וואס קומען ארויס, אוודאי מיט זיי דארף מען זיך רעכענען. ואם בעלו, און וואס איז ווען די ברודער האט בועל געווען די פרוי? דאס הייסט ער האט געזאגט יא איך גיי מאכן יבום מיט דיך, זאלסטו וויסן קני האט ער קונה געווען די פרוי. מתו אחין, דאס איז די ערשטע וועג יעצט ווען די סריס איז געשטארבן, יעצט אויף פארקערט, מתו אחין, וואס איז ווען די געזונטע ברודער איז געשטארבן? ער האט איבערגעלאזט א פרוי און קיין קינדער האבן זיי נישט געהאט צוזאמען. ועמדו הן, יעצט שטעלט זיך אויף דא איינער פון די חברה וואס מען האט דא געזאגט, אדער א סריס, אדער די זקן, ועשו מאמר בנשותיהם, און ער שטעלט זיך אויף און ער גייט דא מאכן מאמר, אדער ונתנו גט אדער געבן א גט, אדער או חלצו זיי האבן געמאכט חליצה, מה שעשו עשו ווייטער, הגם דו ביסט א סריס, און מען רעדט דאך דא פון א סריס אדם, זאלסטו וויסן יא יא וואס דו האסט דא געטון, לאמיר רעדן פון די חליצה וואס דו האסט דא געטון, די חליצה איז געווען א גוטע חליצה, ואם בעלו, אויב דער סריס איז געקומען און האט געמאכט מיט זי א בעילה, קני זאלסטו וויסן האט ער זי קונה געווען, ואסור לקיימה, נאר גראדע קען זיי נישט בלייבן וואוינען צוזאמען משום שנאמר לא יבא פצוע דכא כי שפכה בקהל השם. איז לאמיר דא זיך פארלייגן אויפן צווייטן סעט, די צווייטע חלק פון די ברייתא. די פאקט וואס די ברייתא זאגט מיר, זאלסטו וויסן ווען איך האב דא א סריס אדם, ער האט דא געמאכט חליצה מיט א פרוי, ס'איז חל געווען די חליצה, מען דארף זיך רעכענען מיט די חליצה, מה שעשו עשו, ער האט בועל געווען די פרוי, זאלסטו וויסן מה שעשו עשו, גראדע זיי טארן נישט בלייבן וואוינען צוזאמען, אלס א זייטיגע איסור, אבער מה שעשו עשו. און אויף דעם פרעג איך דיר יעצט, אלמא זעה איך דאך דא בקהל עסקינן, היות די ברייתא ענדיגט צו, פארוואס דו ווייסט פארוואס זיי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, ווייל די תורה זאגט אונז, משום שנאמר לא יבא פצוע דכא כי שפכה בקהל השם, אה דאס הייסט מען רעדט פון א פרוי וואס איז געווען באמת בקהל השם, און אויף דעם זאג איך דיר דו האסט געמאכט יבום זאלסטו וויסן דו מעגסט נישט. דאס הייסט לאמיר קלאר מאכן דעם בילד יעצט, איך האב דא א מענטש וואס איז א וואס איז א סריס אדם, ער איז געגאנגען און האט געמאכט יבום, ער האט געמאכט א בעילה מיט א פרוי, זאג איך זאלסטו וויסן ס'איז פיין ס'איז חל געווען, נאר גראדע ענק צוויי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, ווייל עס איז בקהל השם, זי איז דאך א כשר'ע אידישע פרוי, ווי קענסטו גיין וואוינען מיט זי? זעה איך דא, מ'רעדט דאך דא בשיטת רבי עקיבא, ווייל אונז האבן דערמאנט אז סריס אדם זאל קענען בכלל עפעס געשען מיט אים, דאס איז נאר שיטת רבי עקיבא, און איך זעה אז רבי עקיבא האט געהאלטן אז דער יבום וואס ער האט דא געמאכט, צו די חליצה וואס ער האט דא געמאכט, האט טאקע תופס מקום געווען, ס'האט חל געווען. און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, דו קענסט נישט פארענטפערן מ'רעדט פון גרים, ווייל ער זאגט דאך קלאר דעם פסוק בקהל השם. אויב אזוי רעדט מען דא פון א אידישע פרוי און דו זאגסט מיר נאך אלץ דער סריס טוט עפעס מיט א אידישע פרוי, דער סריס פעולה ארבעט. און אויף דעם פרעג איך דיר נאכאמאל די ערשטע קשיא, רבי עקיבא זאל מיר זאגן אז דער סריס זיין פעולה ארבעט, ווי קען עס זיין ס'ארבעט? מיר ווייסן דאך, און דא הייבט זיך יעצט צוריק אן די ערשטע קשיא פון די גמרא, אז יעדעס מאל ווען דו ביסט עובר אויף א לאו, איז דאס כאילו חייבי כריתות, אז דו ביסט א חלק פון חייבי כריתות, האסטו נישט קיין מקום בכלל צו יבום צו חליצה, אויב אזוי לכאו' וואס דו האסט דא געטון איז גארנישט. און אויב אזוי לכאו' דארף איך צוריק פארשטיין רבי עקיבא, זיי מיר מסביר זיינע ווערטער. ערשטנס אין וועלכע פאל רעדסטו אז דער סריס קען עפעס טון? ווייל צו זאגן נאר ביי א גרושה, ניין דא זעה איך אפילו ביי א נארמאלע אידישע פרוי וואס האט געטון ארבעט עס אויכעט, אבער איך פרעג דיר ווייטער ווי אזוי במציאות קען עס ארבעטן, לכאו' עס וואלט נישט געדארפט ארבעטן, ער איז נישט בתורת יבום צו חליצה, און אויב אזוי לכאו' וואס ער וואלט געדארפט טון איז גארנישט געווען, אבער מען זעט דאך ס'ארבעט יא אויף עפעס א געוויסע וועג, so דא בין איך שוין אינגאנצן צומישט, וואס איז דא שיטת רבי עקיבא, ווען ארבעט עס, וואס ארבעט, און פון דעם זאגט די גמרא אלא אמר רבה זאגט רבה, לאמיר דיר פרובירן צו מסביר זיין, ער זאגט אזוי. מען רעדט דא אוודאי פון א נארמאלע געזונטע אידישע פרוי, איר מאן איז געשטארבן, יעצט קומט די ברודער די סריס, א סריס אדם, און ער גייט דא עפעס מאכן א פעולה מיט די פרוי, און אויף דעם זאגט מיר רבי עקיבא זאלסטו וויסן, די פעולה וואס האט דא געטון דאס האט חל געווען, נאר דו ווילסט וויסן פון ווי אזוי פונקטליך די מעשה איז געווען, זאגט רבי כגון שנפלה לו, דא רעדט מען אין א מעשה וואס ערשט איז זי געפאלן צו יבום. דאס הייסט, צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון, ראובן איז געשטארבן אן קינדער, פאלט יעצט די פרוי צו שמעון, ער דארף גיין מאכן יבום, ער דארף איר מאכן חליצה. ער איז נאך א געזונטער מאן. נאכדעם וואס זי איז יעצט געפאלן צו אים צו יבום, יעצט איז ער געווארן א סריס אדם, ולבסוף נפסל, יעצט איז ער געווארן א סריס אדם. און אויף דעם זאגט רבי עקיבא זאלסטו וויסן, היות בשעת מעשה ווען זי איז געפאלן צו יבום, איז דאך שוין דא געווען א זיקה, ער איז דאך נאך געווען א געזונטער מאן, יעצט איז געווארן א פצוע דכא, יעצט וואס איז געווארן א סריס אדם, דא שטערט מען נישט, און אויף דעם האט רבי עקיבא געזאגט זאלסטו וויסן, ס'איז פיין, ווען ער האט יעצט עפעס געטון, זאלסטו וויסן, זיין פעולה האט חל געווען, נישט אז זיי מעגן וואוינען צוזאמען ווייל למעשה איז דא א פראבלעם, אבער. זיין פעולה איז געווען א גוטע פעולה. פארוואס? ווייל די זיקה האט זיך שוין אנגעהויבן בשעת ער איז נאך געווען געזונט. און היות אלעס האט זיך אנגעהויבן בשעת נאך געווען געזונט, פארדעם זאלסטו וויסן קען ער יעצט אויספירן זיין פעולה. וואלט זי געפאלן צו יבום נאכדעם וואס שוין א סריס אדם? זאגט ער ניין, דעמאלטס וואלט רבי עקיבא מסכים געווען אז אוודאי קען ער גארנישט טון. נאר היות ס'איז געפאלן צו אים פאר געווארן, פארדעם זאלסטו וויסן האט עס יא חל געווען. אבער אמר ליה אביי, זאגט אביי צו רבה, פארשטיי נישט, דו זאגסט מיר ס'איז דא א היתר צו ווייטער גיין מיטן חליצה, עס הייסט די די סריס קען עפעס ווייטער טון, היות בשעת זי איז געפאלן צו אים איז זי נאך געווען א כשר איז ער נאך געווען א כשר'ע קאנדידאט, און פארדעם קען ער יעצט ווייטער אויסציען זיין הלכה און טאקע אויספירן. נאר אויף דעם פרעגט ער, פרעגט ער ניין, וליתי איסור פצוע ונדחה עשה דיבום, לכאורה די מינוט יעצט יעצט מעגן זיי וואוינען צוזאמען? ניין, יעצט ביסטו נישט א סריס אדם. אויב אזוי לכאורה זאל דאס יעצט גיין מבטל זיין די מלאכה פון יבום וואס דו דארפסט דא באמת מאכן. איך ווייס אז די מצוה פון יבום איז אנגעקומען ערשט, און איך ווייס די איסור שפעטער אנקומען די פראבלעם פון סריס אדם. אבער וואס שטערט מיר וואס ס'איז געקומען פריער וואס קומען ערשט? אפילו לאמיר זאגן ס'איז טאקע געקומען שפעטער די פראבלעם פון סריס אדם. אבער נאכאלס, יעצט אינעם יעצטיגן מצב קען ער זי נישט נעמען, אויב אזוי זאל איך אים אנקוקן ווי א נישט קיין פאסיגן קאנדידאט. און ווי זעה איך אזא סארט זאך? זאגט ער ווייל מי לא תנן, האבן מיר דען נישט געלערנט, און דאס באמת האבן מיר שוין געהאט א מחלוקת רבי אליעזר מיט רבי גמליאל. מיר זאל קלאר אויסברענגען דעם פאל, און שפעטער וועלן מיר זעהן אינעווייניג אין די גמרא. ווען עס זאל האבן צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון. ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, זי איז א גדולה. דער שמעון האט גענומען א קטנה. יעצט נישואין פון א קטנה, היות מען רעדט דא פון יתומים, איז דאס נאר א דין דרבנן. דאס הייסט, די marriage צווישן ראובן מיט רחל, דאס איז געווען אוודאי א marriage א דין דאורייתא, ווייל זי איז א גדולה. די marriage צווישן שמעון מיט זיין ווייב, דאס איז נאר א דין דרבנן ווייל זי איז נאך א קטנה. יעצט וואס איז געשען איז ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, אויף איינמאל פאלט רחל צום ברודער שמעון גיי מאך יבום צו חליצה מיט זי. זאגט שמעון איין מינוט איך קען דאס נישט טון, איך האב דאך די שוועסטער, איך האב דאך דא לאה. זאג איך אים שכוח, אבער דיין marriage מיט לאה איז דאך נאר א דין דרבנן, דער דין אז דו דארפסט נעמען רחל איז א דין דאורייתא, און אויב אזוי, פארשיק דיין דיין פרוי לאה, מאך מיט זי מאמע, דאס הייסט, עפן צוריק די גאנצע, sorry, מאך מיט זי מיאון, דורך דעם וואס דו מאכסט מיט זי מיאון, עפנסטו צוריק די גאנצע חתונה וואס דו האסט געהאט מיט זי, ווי מיר ווייסן נאך די מיאון עפנט אלעס צוריק אויף צוריקוועגס, איז דאס כאילו די לאה איז קיינמאל נישט דא געווען, אויב אזוי קענסטו יעצט גיין נעמען רחל. און דאס איז טאקע וואס רבי אליעזר זאגט, רבי אליעזר זאגט, מען זאגט פאר דעם שמעון, לאז אפ דיין אייגענע פרוי, און דורך דעם וועסטו יעצט קענען גיין נעמען די רחל. מה שאין כן רבי גמליאל אומר, ער זאגט ניין, אם מיאנה מיאנה, אויב וויל זי דאס טון געזונטערהייט, האט זי האט זי געמאכט מיאון די קטנה איז אוודאי איז עס כאילו זי איז טאקע קיינמאל נישט דא געווען, און דעמאלס קען טאקע קומען שמעון און נעמען די גדולה, קען אים נעמען רחל, ואם לאו, אבער אויב ניין זי האט קיינמאל נישט געמאכט קיין מיאון, קומט דאך אויס מדרבנן האט שמעון יעצט די שוועסטער. מדאורייתא באמת וואלט ער געקענט נעמען די רחל. אבער זאגט רבי גמליאל זאלסטו וויסן ואם לאו תמתין עד שתגדיל, וואס מען זאל דא טון איז, לאמיר ווארטן ביז די לאה זי ווערט א גדולה, ער וועט מאכן א ביאה דעמאלטס, כאטשיג וואס באמת די איסור, אדער בעסער געזאגט כאטשיג וואס באמת די מחיוב צו גיין מאכן יבום איז שוין דא געווען פארדעם, נאך אלץ זאלסטו וויסן קען יעצט קומען שמעון און נעמען די לאה און מאכן א ביאה מיט זי ווען זי איז געווארן א גדולה, דורך דעם וועט זי יעצט טאקע מדאורייתא זיין צו א פרוי, ותצא הלזו משום אחות אשה, און דעמאלס גייט ארויס די גדולה, די רחל גייט ארויס, און זאגט איין מינוט, ס'נישט דא איינער וואס זאל גיין מאכן יבום מיט מיך, צו חליצה מיט מיך. ווער? שמעון? ניין, ער האט דאך מיין שוועסטער, איך קען נישט גיין חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס. און פאר דעם קומט אויס, הגם טאקע די מצוות יבום איז דא געווען ערשט, קומט שפעטער א נייע איסור פון אחות אשה, און אויף איינמאל זאגט okay, איך קען שוין מער נישט נעמען די אנדערע פרוי, איך קען שוין מער נישט גיין מאכן קיין יבום. אלמא וואס איך זעה פון דא איז אז אתי איסור אחות אשה ודחי, אפילו די מצוות יבום איז דא געווען ערשט, איז שפעטער צוגעקומען א נייע איסור פון אחות אשה, פארוואס ווייל ער האט געמאכט א ביאה מיט די קטנה וואס איז יעצט געווארן שוין א גדולה, שטופט דאס אוועק די מצוה פון יבום. און אויב אזוי, הכי נמי, דא וואלט איך געדארפט זאגן די זעלבע זאך, ניתי איסור פצוע ונדחה. ס'איז זייער פיין און וואויל דא ביי די מעשה וואס די ברודער איז געשטארבן, און די צווייטע ברודער איז נאך געווען א געזונטע ברודער, זאג איך דיר okay וואס? ער האט געדארפט מאכן יבום, אז שפעטער ביסט געווארן א סריס אדם, אה דו קענסט נאך מסדר זיין די מצוות פון יבום. זאג איך ניין וואס עפעס? יעצט איז אנגעקומען א נייע פראבלעם פון סריס אדם, זאל דאס קענען אוועקשטופן די מצוות פון יבום? און ווי זעה איך אזא איסור וואס קומט שפעטער נאך די מצוה פון יבום שוין דא? איז דאס די איסור נאך אלץ בכח אוועקצושטופן יבום? זעהסט דאך דא פון די מעשה וואס מען האט יעצט געברענגט, וואס מען האט יעצט געהאט געברענגט שיטת רבן גמליאל. און מילא די תירוץ וואס דו האסט מיר דא געוואלט ענטפערן קלאפט ווייטער נישט. איז דארף איך דא פארשטיין. רבי עקיבא, אין עפעס א געוויסע אופן האסטו מיר געזאגט דער סריס אדם ער איז מיך העלפפול, איך קען אים נוצן צו גיין מאכן חליצה. איז לכאו' ווי אזוי קען איך אים נוצן? פארוואס? ווייל ער קען מאכן חליצה? ווי אזוי? יבום וואלט ער נישט געקענט מאכן מיט זי, ווייל זיי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, ס'איז א לאו. מיר ווייסן דאך אין רבי עקיבא'ס אויגן יעדע לאו ווערט אנגעקוקט ווי חייבי כריתות. אויב אזוי אז ער איז א חייב כריתות איז ער בכלל נישט קיין פרשה, ער איז בכלל נישט קיין קאנדידאט דא, נישט אויף יבום און אויך נישט אויף חליצה. אויב אזוי רבי עקיבא ווי קענסטו גיין נוצן אזא סארט מענטש? און פאר דעם ענטפערט די גמרא, פיין, לאמיר דיר קלאר מסביר זיין, אלא אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף זאלסטו וויסן, מען רעדט אין אזא סארט פאל, א געהעריגע נארמאלע פאל, ער איז געווען א סריס אדם, שפעטער איז די פרוי געפאלן צו אים צו יבום, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן האסטו מיר געפרעגט, אז ער איז א סריס אדם קען ער דאך נישט מאכן קיין יבום, נו אז ער קען נישט מאכן קיין יבום ווייל אזוי איז ווי א חייבי כריתות, אויב אזוי אוודאי און אוודאי קען ער גארנישט טון אפילו נישט קיין חליצה, פארוואס? ווייל דו האסט געמאכט פון זיין לאו כאילו חייבי כריתות, און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן האי תנא, דער תנא גייט דא ווי וואס, הך תנא דבי רבי עקיבא הוא דאמר. דא גייט ער לפי דעם וואס מ'האט געלערנט דארט אין בית מדרש פון רבי עקיבא און ער זאגט אזוי, ווען האט רבי עקיבא געזאגט אז טאקע איינער וואס איז חייבי לאוין קוק איך אן ווי חייבי כריתות, דאס איז דווקא מחייבי לאוין דשאר הוי ממזר, דאס איז דווקא פון די חייבי לאוין פראבלעם, דאס הייסט ווען די צוויי מעגן נישט וואוינען צוזאמען איז משום קרבת משפחה, אין אזא פאל זאגט רבי עקיבא זאלסטו וויסן איך ווייס אפשר נאר א לאו, אבער דאך, איך קוק עס אן ווי חייבי כריתות. אבער זאלסטו וויסן, מחייבי לאוין גרידא, דא וואס דאס וואס דער סריס אדם, מיט די פרוי וואס איז יעצט געפאלן צו אים, זיי האבן נישט קיין קירבה צוזאמען, די איינציגסטע פראבלעם איז נאר אז ער איז א סריס אדם, און לא יבא בקהל השם. דער לא יבא בקהל השם לאו ווערט נישט קיין כריתות ווייל א לאו ווערט א כריתות. ווען ווערט א לאו כריתות? דאס איז נפקא ווען מ'רעדט דא פון שאר, מ'רעדט פון קרובים. קרבת משפחה, לאו. הגם ס'איז נאר א לאו, זאגט רבי עקיבא איך ווייס ס'איז נאר א לאו אבער קוק עס אן ווי א כריתות, קינדער זענען ממזרים. דאס איז אבער נאר ביי שאר ביי משפחה. דא איז נישט קיין פראבלעם פון משפחה. דא איז נאר א שאלה איז א לאו. וועלכע לאו? לא יבא בקהל השם. אה דאס בלייבט א לאו. און אויב אזוי לא הוי ממזר, אויב אזוי זאלסטו וויסן היות עס קומט נישט קיין ממזר קוק איך עס נישט אן ווי חייבי כריתות. און פאר דעם זאג איך אזוי. זאגט רבי עקיבא, איך האב דא א מענטש וואס צו אים איז געפאלן א פרוי. דער ברודער דער שמעון, יא דו האסט יעצט א פרוי וואס דו דארפסט מאכן מיט זי יבום צו חליצה. אבער שמעון דו ביסט דאך א סריס אדם, ווי זאלסטו עפעס קענען מאכן מיט די פרוי? זאגט שמעון איך ווייס איך בין א סריס אדם, און טאקע דאס מיינט אז יבום קען איך נישט מאכן מיט זי ווייל ס'איז דא א לאו אז לא יבא בקהל השם, סאו אין הכי נמי איך מעג נישט מאכן מיט זי יבום, אבער ס'איז נאר א לאו, און היות ס'איז נאר א לאו נעמט עס נישט נעמט מיך דאס נישט ארויס פון די גאנצע פרשה, ס'מיינט יבום קען איך נישט טון, אבער חליצה קען איך יא טון. און פון דעם זאגט טאקע רבי עקיבא, קען קומען יעצט דער סריס אדם און ער זאגט, יבום וועל איך נישט קענען טון, אבער חליצה דאס וועל איך יא קענען טון. איי חייבי כריתות? ניין ס'איז בכלל נישט דא קיין חייבי כריתות. וואס איז יא דא איז דא א לאו. און פאר דעם קומט אויס זייער פשוט ווי רבי עקיבא זאגט אונז טאקע, זאלסטו וויסן, א פרוי איז געפאלן צו א סריס אדם, זי איז געפאלן נאכדעם וואס ער איז אייביג שוין געווען א סריס אדם. אבער זאלסטו וויסן, היות טאקע. היות ער איז נישט קיין חייבי כריתות, קען ער גיין מאכן חליצה, יבום דאס טאקע קען ער נישט טון, און דאס טאקע שיטת רבי עקיבא, וואס האט געהאלטן סריס אדם איז א גוטע קאנדידאט צו גיין מאכן חליצה, אבער נישט פאר יבום. און מיט דעם האבן מיר יעצט מסדר געווען שיטת רבי עקיבא, און מ'וועט ווייטער גיין די גמרא, מיר זעהן שפעטער ווייטער און נאך בעסער מסביר זיין די משנה ווייטער.